kalkalita lan amamuta isu nga duwani dedem nemen nikah ayo layan nga tanan apay nga taya ay naparswaka kaman kapay bakalaw sinuday isu nga duwani hilayan nika tut ayo layan kay manna apay nga ta ay wadanan rigna isnan puso ay kananda laylay denika tutuwasa gemagay mabalin ko way nangununasin boarding house mo apay nga taya ay naladaw ka gungunam ay nan paila isnan batawa at pasinsiya uli na yat nika uray magay namnaman apay nga ta ay wadanan rigna isnan puso ay kananda laladun ikaw tutuwasa gemagay mabalin ko way nangununasin boarding house mo after all these years.